Ɛli bu Tebɛut yesṭali ɣer uvulu. Lkar ccɣel lkar-nni n At Wagnun yerran lkar d akamyun. Ittekka i udimarur, buq, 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 isekker amutur. Iḍewwer ɣer deffir, yenna-yas i uṛusuvur, Ɛli bu Tcekriṭ, aṛusuvur. Yenna-yas: "Dayen!" Aṛusuvur yenna-yas: "Rul!" Ɛli bu Tebɛut iserreḥ i lefra. Ččš! Dɣa yeddimar. Mi s leɛqel, s leɛqel kan. Parce que abrid iruḥ d tasakessart, alors s leɛqel, s leɛqel kan. Mwac ad d-yaf iman-is daxel ukermus. Lkar at Umeqqran ata iɛedda. Yesgerwiḥ am ucabcaq, yesṭerṭur amzun d rrɛud. Mi rrɛud-nni umi qqaren ay asmi terɛed ur twit, ɛmayen ur d-tger tiqit. Lɣaci daxel, ruḥ a Qasi ruḥ, ddeqdaqat-nni n ubrid ttmermimiyen, ttmezguguyen, lmil ittak-iten i lmil. D'abord susmen irkel, imi yella ccix n taddart, Si Muɛend Crif, susmen, ttqadaren-t. D netta i d-ineṭqen d amezwaru, netta i ahriḥu, iḥemmel ad iqeṣṣer. Inṭeq ɣer Lḥaǧ Mbarek, ini-as: "Amek akka a Lḥaǧ Mbarek? Ça va akken tebɣiḍ neɣ?" Netta Lḥaǧ Mbarek, Allah ibarek, lqedd amgerḍ aɛebbuḍ, kif kif-it netta akked Si Muɛend Crif, ittcemmuḥ kan d taḍsa. Ini-as: "Akka yeɛni Rebbi a Si Muɛend Crif, amenḍer sɣur-k." Ini-as Si Muɛend Crif: "Uh, nekkini toujours ça va." Si Muɛend Crif iḍewwer ɣer Pirru. Ini-as: "I keččini a Si Pirru?" Pirru ini-as: "Ur yuri wara lexrif aseggas-agi, ma d akermus yella, ma d lexrif ulac." Ini-as Si Muɛend Crif: "Allah, Allah, akka d zzman i yi-d-neggra." Tenṭeq-d temɣart n Pirru, nettat ma tserreḥ i waɣcic, ad s-tiniḍ aǧadarmi. Ini-as: "Iwɛer zzman n tura." Tamɣart n Pirru wwin-tt-id agemmaḍ-inna i wasif, exactement n Teblabalt, n wexxam-nni n Ɛli n Teblabalt izenzen aqḍar s tmellalt. Skifik Si Muɛend Crif isell yes, mi ur tt-yessin ara mliḥ. Wanag autrement yessen akk ṣṣḥab n taddart aɛeggal aɛeggal. D kemmini i d tabuɛdadit, ṣafi. Nettat tenna-yas: "D nekkini i yuɣen Pirru." Pirru d Pirru, d isem-is ay d awal-is, tičelɣumin inisi, ixdem-as akkagi s uqerruy-is, anɛam ih, akka, d nekkini ay d Pirru, ipi uɣeɣ tabuɛdadit, iɛǧeb-it lḥal Pirru. Mi, ata xali Ḥsen yebda. Ikkat s iḍarren-is ar lqaɛa. Dag, dag, dag. Winna i d-iwwin tamacwart ɣef umeẓẓuɣ-is mi d-yuli ɣer lkar. Yenna-yas Si Muɛend Crif: "Ttuɣ mestika." Yenna-yas xali Ḥsen: "Awah, anɛam a ccix, mačči d tuɣmest-iw, d ameẓẓuɣ-iw." Yenna-yas Si Muḥend Crif: "Acu yuɣen ameẓẓuɣ-ik, d lewsex?" Yenna-yas xali Ḥsen: "Cipa d abeɛɛuc ur k-ɛniɣ annect i ikecmen ɣer umeẓẓuɣ, ṭṭseɣ ɣef lbuṭa n walim." Yenna-yas Si Muḥend Crif: "D abeɛɛuc?" Ini wellah. Yenna-yas xali Ḥsen: "Ini wellah, ay k-qqareɣ yeɛna-yi ɣer lqaɛ umeẓẓuɣ, ay yeqqaz deg-i yettaẓ, awah ay yečča aqerruy-iw." Yettru, yekkat s iḍarren-is ɣer lqaɛa. Lɣaci dɣa ṭurčent-d akk tmeẓẓuɣin-nsen, ceɛlent wallen-nsen. Alih, la démocratie, kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is. Win i d-ineṭqen ad tafeḍ ṛṛay-nni-ines d ameɛwaju am netta. Pirru, yenna-yas: "Balak d tissist." Mesyu Ǧamal d ccix n likul. Yenna-yas: "Iban-iyi d aḥerbebbu." Yenna-yas: "Parce que ufiɣ yiwen akken i yiwen n livre, ikcem-as uḥerbebbu ɣer umeẓẓuɣ, et puis iffeɣ-as-id deg wanzaren. Dɣa deg wass-nni yeɛẓeg umeẓẓuɣ-nni-ines winna." Wayeḍ yenna-yas: "Non, d aɣyul n yiḍ." Wayeḍ yenna-yas: "Non, d abẓiẓ." Si Muḥend Crif yenna-yas: "Non, d tawekka ad yil." Xali Ḥsen itekka aqerruy-is ɣer ukaru. Yenna-yas: "Non, imken d taweṭṭuft yettkerric." A Si Muḥend Crif, ay amek i yettṛabaɛ. Derdeḥ, derdeḥ, derdeḥ. Ah, ya Rebbi. Yenna-yas Lḥaǧ Mbarek: "Truḥeḍ ɣer ṭṭbib?" Yenna-yas Xali Ḥsen: "Ah, non." Yenna-yas Lḥaǧ Mbarek: "Ayɣer? Ih, ruḥ ɣer ṭṭbib." Xali Ḥsen yettagad ṭṭbib. Mi s-id-udreḍ ṭṭbib, ad k-yini: "Non, c'est pas la peine, dayen ḥliɣ." Irfed-d taqerruyt-is, mi yeṭṭef toujours tamacwart-nni-ines ɣef umeẓẓuɣ-is. Yenna-yas: "Ih, i leɛnaya Rebbi, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ɣef ṭṭbib tura nekkini. Netta ur ixeddem ara, d afinyan. Nekkini ad xedmeɣ fell-as. Twalam acḥal i ttawin? Ad truḥeḍ yiwen ubrid, 10000. Ad k-in-iqqel-d ssmana d-itteddun, 10000. Et puis kul ssmana 10000. Et puis ur ak-d-ixeddem ara rien du tout." Ini-as Lḥaǧ Mbarek, iruḥ ar sbiṭar neɣ mulac? Ini-as Xali Ḥsen, ih, ad ruḥeɣ ar sbiṭar, ih. Bobo, ça va. Ini-as Lḥaǧ Mbarek, amek ara txedmeḍ ihi? Ini-as Xali Ḥsen, ad ruḥeɣ ar Tizi Uzzu ar Buferḍas. Ini-as Lḥaǧ Mbarek, anwa Buferḍas? Ini-as Xali Ḥsen, ajebbar-nni. Ini-as Lḥaǧ Mbarek, anwa ajebbar? Ini-as Xali Ḥsen, winna iluwan baba. Ini-as Lḥaǧ Mbarek, iluwa baba-k? Ini-as Xali Ḥsen, iluwa baba, ih, s lilindi. Ini-as Lḥaǧ Mbarek, acu yuɣen ɛni baba-k? Ini-as Xali Ḥsen, iqerḥ-it wammas-is, après yeqqel ur yezmir ara même pas ad yebbuji iqejjiren-is. Ini-as Lḥaǧ Mbarek, acu s-yexdem Buferḍas après? Ini-as Xali Ḥsen, Buferḍas iɛrek-as aɛrur-is am akken ara tɛerkeḍ aɣrum. Après baba yeqqim waḥed 3 swayeɛ, dɣa yeḥla. Ini-as Lḥaǧ Mbarek, wayhu! Ini-as, a ẓriɣ. Amer ahat d awtul i k-ikecmen ar umeẓẓuɣ, iḥseb ameẓẓuɣ-ik d amiṭru, yeččur d inijel. Tu vas voir tura ad srewleɣ. Hew, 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 hew. Hew, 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 hew. I lɣaci ṭṭerḍqen akk d taḍsa daxel lkar. Mi Mesyu Ǧamal yettaḍsa. Alors que d'habitude jamais yettaḍsa. Si Muḥend Crif iwala Xali Ḥsen ur t-yeɛǧib ara lḥal. Dɣa yergel-itt ar temɣart-nni n Pirru akken ad beddlen awal. Ini-as, acḥal tesɛiḍ n warraw-im? Tenna-yas Tpirut, ha ma teẓreḍ ay iweɛren bac akken ad ten-id-tessekreḍ. Pirru yetthuzzu aqerruy-is, ini-as, ih, weɛren. Ini-as Si Muḥend Crif, acḥal n warraw-im? Tapirut ccɣel uǧadarmi. Tenna-yas, 16 warraw a Si Muḥend Crif, 15 n Pirru. Pirru iɛǧeb-it lḥal, yetthuzzu aqerruy-is, anɛam ih, akkagi i yella lḥal, 15 weḥd-s dadda-k Pirru. Attan Tpirut a wen-id-tini ma ur tuminem ara. Yefreḥ Pirru. Wi t-ilan wis 16 ur d-tenni ara, d amezwaru imken, widak-nni ẓran irkel. Ulac, Pirru ulac acu ara yagad. Ah, Xali Ḥsen, yettanẓi diɣen. Uh, i, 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 uy, ay yesferfuc daxel. Ah ya Rebbi, ah ya Rebbi. Lkar yewweḍ ɣer lqahwa n wasif. Čik, čik, čik. Dɣa yerriti. Yenna-yas Si Muḥend Crif i Xali Ḥsen, ad k-nesmir ciṭuḥ n waman ɣer umeẓẓuɣ-ik? Ahat ad d-nessufeɣ Rebbi ubeɛɛuc-agi-inek, kker. Yenna-yas Xali Ḥsen, ah oui, ad kkreɣ, ih. Dɣa lɣaci-nni i d-yeddan akk i lkar, rsen-d akken ad ferrǧen. Si Muḥend Crif iruḥ, yewwi-d abidun, aṭercun akked lkas n waman dinna i lqahwa. Yenna-yas i Mesyu Ǧamal, ad s-teṭṭfeḍ aqerruy-is keččini? Yenna-yas, ṭṭef mliḥ. Après mi kecmen waman mliḥ ɣer umeẓẓuɣ-is, qleb-it-id hekk. Lḥaǧ Mbarek yenna-yas, sken-d kan ameẓẓuɣ-ik. Xali Ḥsen isken-as ameẓẓuɣ-is. Yenna-yas Lḥaǧ Mbarek, ah ya simra ay akken d abazin. Ssired ameẓẓuɣ-ik d'abord a lmeḥna, neɣ ma ulac wellah ma yeffeɣ-d uwtul-agi-inek. Ad neṭḍent tqejjirin-is. Wa ya baba, ala confiture i yesɛa daxel umeẓẓuɣ-is. Xali Ḥsen iqqim gar-asen ɣef ukersi. Si Muḥend Crif yexẓer, yenna-yas, iwi, iwsex umeẓẓuɣ-ik. Mesyu Ǧamal alih, ifers-as-id ameẓẓuɣ-is, ciṭuḥ n tḥaciwt akken, snat txellalin n zzalamiṭ dayen. Widak-nni zzin-d akk, ttaṭṭafen tiɛebbaḍ-nsen. Si Muḥend Crif bu, isureg-as nnefṣ lkas n waman ɣer umeẓẓuɣ-nni, mi aman-nni ttazzalen. Slexsen-t akk, slexsen akk Xali Ḥsen. Aqadum-is, acettu-is, amgerḍ-is, et puis Mesyu Ǧamal, hop, iḍewwer-as-d aqerruy-is nnig ubidun-nni. Ɣlint-d kra n tmeqwa ɣer daxel. Lɣaci-nni i d-yezzin uzzlen-d akk ad ẓren ma yella wacu i d-yeddan. Ulac acu i d-yeddan, ulac abeɛɛuc, ulac. Yenna-yas Xali Ḥsen, eh, d ayen ikkes-iyi. Si Muḥend Crif yefreḥ, imi-s yekka-s, bon ben c'est très bien. Yenna-yas, eh, oui, imken yemmut. Imken yemmut. Lɣaci ferḥen akk. Ulin ɣer lkar. Mi akken kan yeddimari Ɛli bu Tbirit, Xali Ḥsen yebda leɛyaḍ. Wa, wa, wa! Inzef. Abeɛɛuc-nni ziɣ yuki-d. Ipi yenna-yas: "Rju tura ad k-sekneɣ." Xali Ḥsen yemmut. Iqqar-asen: "Tura ikcem-iyi ɣer lmux-iw, ay itett lmux-iw, ittɛeggiḍ, ittgririf, ittexbibiḍ." Tamɣart-nni n Piru tenna-yas: "Argaz-agi imlek-it cciṭan." Dɣa tebda teqqar-d taṣuret. Xali Ḥsen ciṭuḥ akka, yuɣal yers ciṭuḥ. Ini-asen: "Ixeddem huit daxel uqerruy-iw. Ad iruḥ akka, ad iruḥ akka, après ad iḍewwer akka, après ad d-iqqel akka." Ittweri-yasen s uḍad-is, atan tura yettali d asawen. Ah ya Rebbi, ah ya Rebbi. Ḥaǧ Mbarek, ini-as: "D aman-nni i t-yesserfan." I wi, imi ahat innum itess kan lbirra. Lɣaci mmuten i taḍsa. Ini-as Lḥaǧ Mbarek i Xali Ḥsen: "Tura mi ara naweḍ ar Wad Ɛisi, xelleṣ-as arikar, wellah ma iɛawed-as, yerna ad teẓreḍ." Xali Ḥsen netta yemmut, yettɛeggiḍ, ad s-tiniḍ ad d-iddu leɛmer-is. Si Muḥend Crif yeṭṭef-as aqerruy-is. Nnan-as akk i Ɛli bu Tbirit acifuṛ-nni, nnan-as: "Axxam amezwaru i tufiḍ, ḥbes. Ih, aɣ yemmet wergaz dagi." Ciṭuḥ akka wwḍen ar yiwen wexxam. Mi yeḥbes ucifuṛ, rsen-d akk. Sersen-d Xali Ḥsen, Xali Ḥsen yers-d kan, yeẓẓel-asen dinna ɣef yiri n ubrid. Si Muḥend Crif ixemmem lekmam-is. Yenna-yas Lḥaǧ Mbarek: "Aman akked lalkul." Si Muḥend Crif iceyyeɛ yiwet tmeṭṭut ar wexxam-nni. Yenna-yas, ini-asen: "Ma yehda-ten Rebbi, ad m-d-fken ciṭuḥ n lxeld. Ruḥ." Imi d-teqqel tinna, bdan l'opération. Mesyu Ǧamal akked Lḥaǧ Mbarek ṭṭfen-as aqerruy-is i Xali Ḥsen. Si Muḥend Crif isurug-as aman akked lxeld-nni ar umeẓẓuɣ-is. Mi tiqit tiqit akken ad kecmen mliḥ. Après xedmen-as hekk i uqerruy-is, sennig ubidun-nni. Mesyu Ǧamal tek tek ikkat-as ar umeẓẓuɣ-nni nniḍen akken ad d-iɣli kullec, akken ad d-iffeɣ kullec. Lɣaci zzin-d akk. Ay! Armi walan kra akken n tḥebbuyt ar daxel ubidun. Annect n tḥebbuyt n leɛdes mi tesɛa tiqejjirin. A ziɣ d abeqqiw, ay huh! Après ṭṭerḍqen akk d taḍsa. A Muḥemmed Sidi, ziɣ d abeqqiw, ay huh! Kul yiwen amek yettaḍsa. Lḥaǧ Mbarek yettaḍsa, yekkat imesṭuṭen-is. Paf, paf, paf! Si Muḥend Crif yettaḍsa amzun akken d aɣyul mi ara yesreɛreɛ. Mesyu Ǧamal amzun yettɛaḍas. Ma d timɣarin-nni irkul sqaqayent akk dinna am tyuzaḍ. Xali Ḥsen iṭṭef abidun-nni deg yirebbi-s yeqqim. Yettxezzir, yettxezzir abeɛɛuc-nni, après yenna-yas: "Tfu, inɛel wadden yemma-k!" Ɛli bu Tbirit acifuṛ-nni yemmut i taḍsa. Après yuɣal yenna-yasen: "Ali, ali a lbeq, ali a lbeq, aql-aɣ déjà en retard ay nella." Ulin akk ar lkar. Xali Ḥsen yeqqim d aneggaru. Ini-as: "Nekkini tura ad qqleɣ ar wexxam. Ihi acu ara xedmeɣ i Tizi Uzzu tura?" Ini-as uṛuṣubuṛ i Ɛli bu Tcekriṭ, ini-as: "Je m'en fous, xelleṣ amkan-ik." Ini-as Xali Ḥsen: "Ay xellṣeɣ nnefs, puisque urɛad i neṣf abrid." Ini-as uṛuṣubuṛ: "Ad txellṣeḍ kullec, puisque tréserviḍ alamma d Tizi Uzzu." Dɣa tekker gar-asen. Xali Ḥsen iqqar-as: "Wellah ala 50 duru." Aṛuṣubuṛ iqqar-as: "Bla Rebbi ar d-ɣlint 100 duru. Ruḥ keččini fru-ten." Bon. Ires-d ɣer-sen Lḥaǧ Mbarek. Yenna-yas i Xali Ḥsen: "D'abord ad s-tefkeḍ 100 duru i Si Muḥend Crif. Tesliḍ neɣ? Et puis ad txellṣeḍ qahwa i lɣaci akk i d-yeddan i lkar. Ay deg ṣṣbeḥ terẓiḍ-d aqerray-nneɣ, ṣafi, atan ɣur-k, allez, bon, 6000. Et puis ad s-tefkeḍ 50 duru i uṛuṣubuṛ." Inṭeq ɣer uṛuṣubuṛ-nni, yenna-yas: "Ça va, akkagi?" Winna iwala Xali Ḥsen ad d-issufeɣ 1250 deg yiwet teswiɛt, yenna-yas: "Akkagi, ça va." Yenna-yas Lḥaǧ Mbarek i Xali Ḥsen: "Allez, xelleṣ." Yenna-yas Xali Ḥsen: "Ur ttxelliṣeɣ ara. Et d'abord Si Muḥend Crif mačči d ṭṭbib." Yenna-yas Lḥaǧ Mbarek: "Teḥrem yemma-k, ar k-ɛebbiɣ ad tedduḍ alamma d Tizi Uzzu." Dɣa yewwet-it ar deffir umgerḍ, irfed-it am wakken ara trefdeḍ amcic. Xali Ḥsen iwala ulac tarewla. Ikkes-d apurṭfi-tt a sidi i lǧib-is, ixelleṣ. Et puis lkar ikemmel abrid ar Tizi Uzzu. Xali Ḥsen netta ira ifassen-is ar deffir, iwet aqamum-is ar zdat, wa iɣerreb, wa icerreq. Ya wili, ya wili.